Hello loite ho, welcome back to another video. Tunin film khat Otodo Kimono kiti khat ana sei kit u hite. A film hung kipat pat hin Takuya kitipa hi ahung kimun ahi. Ama hi kum 27 ahin, chule ji jong anei in, ajinu toh hin apartment khat a hi umkhom lhon ahi. Chule ajinu min hi Yukari akitin, ama hi nurse ahin, sun le hin nurse duty chu agabol jia, chule jan le hin hung kile jia, ajipa hi hitia chu asun ajan umlouva computer a natoh ahi. Takuya hi web designer ahi jeh a chu asun ajan umlouva potdoh louva insunga hi kitungtung jeng, natoh toh jeng ji ahi. Hitia achen khom lhon vang chun ahinkho man dan lhon chu ajat chom beh in, ajipa chun phat on jong anei man pon, ajinu chu ahung gei ji jeh chun insung natoh ho jong abol man ji pon ahi. Hiti chun jan khat hi Takuya jong a project khat a natohna hin avaigei lheh jengin lunglut tah a natoh pet tah chun ajinu jong chu ahung vailhung chen e. Anatohna lunglut tah a apan jeh chun an hon ding lam, an sem ding lang chu ana gel pha tapon, ajinu ahung lhun lhun chun ajinu chu alunghang tan ahi. Hello loite ho, tunin Rummy Circle hi reward le offer hoitah pumin ahung lenglut kit tan ahi. Hiche game hi India dinga safe le secure khat ahin. Chule tutua hi India a kichim hi crore 1 lang lhing ahitai. Akichip dan nahet lou jongle asunga hi phatea najil a, akichim hoa kona najil kit thei ahi. Chule hiche hi safe thet ahi jeh chun game sum na deposit thei ahi. Ipi ipi a na deposit dem tile Paytm, PhonePe, credit card, debit card che ding ahi. Chule a first pen a sum deposit nabol a le hin rupees 2000 chan hi welcome bonus a namu thei ahi. Hiche game hi smooth thet jong ahin, nomtah a screen hoitah a thengsel a kichim thei ahi. Hiche chun loite ho, hiche game link hi description a kahin koi ding ahin. Register nakibol in lang, sum deposit nabol teng le first deposit na hi rupees 2000 chan namu kit ding ahi. Chule loite ho, hiche game hi nakichip teng le sum le pai, sum kisulutna kichim ahi jeh chun, nangma hetna, sum nakihetna, nasa dai nakipua nakichip ding ahin. Natonna man chu nangai tai. Tichun hethem ding kahin hetsah. Ajinu alunghan phat chun aman jong angai banga ana bol jeh un, bu order na chun apps chun alut kit tan ahile, queue atam val behseh jeh chun ajinu kino tah chun amang nom kit tapon ahi. Chuphat chun aman jong apps chom a order ding tin apps chom chu ahong doh tan ahile, Otodo Kimono kiti apps chu ahin mu tan ahi. Hiche apps a description a chun hiche order nabol jouse chu second 2 kah a hung lhung ding ahi tin jong akisei in, ama jong chu alung adong lheh jeng e. Chuin aman jong ipi ipi hile ga kitry phot phot hen atin, burger ni chu aga order tan ahile, a deliver charge vang chu atam lheh jeng e. Hitia order chai chai chun pam langa chun doorbell chu ahung ging chet jengin, ama jong kot chu aga hong tan ahile, numei hoitah khat chun burger chu deliver ahung bol in ahi. Pasalpa jong hitia order gangchel a hung chu alung adong lheh jengin, adihlou khat hitante atin, hichenu chu adong tan ahile, hichenu chun imacha seilouvin adalha paipai e. Chuin Takuya chun burger chu acheck lele in ahile, atahtah ahi ti jong chu ahin hedoh in alung adong lheh jeng e. Hiche pettah chun ajinu jong chu akisilna a konin ahung doh chet in, bu ahung lhun chu akipah lheh jengin, aman jong burger chu ane tan ahi. Chuin ajipa chun ajinu koma, hiche second 2 kah a order ahung lhung e tin asei tan ahile, ajinu chun atahsan poi. Hitichun athil order lhon chu ane lhon tan ahile, gellou lam beh chun tui asa lheh jeng lhonin, aduh lheh jeng lhon e. Chomkhat jouvin ajinu Yukari chun facial akibol in ahile, a moisturizer abei phat chun ajipa koma chun aseiyin alung ahang kit tai. Yukari chun ajipa koma, nang in a um penpen thil bei thil um lam jong nahepoi e tin alung ahang e. Chuin Takuya in jong Otodo Kimono app chu aladoh kit in moisturizer chu atype tan ahile, order dinga chun ahung doh tai. Chuin aman jong order chu aga bol tan ahile, pam langa chun doorbell chu ahung ging paipai in, amani jong kot chu aga hong tan ahile, amasa deliver hung bol nu mama, nungah melhoi tah khat nu chu ana hi kit in ahi. Hichenu chun thil chu ape in kot akhah kit in adalha paipai kit lhon tai. Yukari in jong amit tah a amu phat chun alung adong lheh jengin ajipa chu ahin tahsan tan ahi. Hiche app chun thil kidang tahtah abol thei e ti chu ahet lhon phat chun aman in jong bu hihen lang ipi hijongle vahdoh talouvin hile chun thil jouse chu order ji lhon tan ahi. Hitichun phat le nikho chu ahung chal jengin amani jong hiche apps a chun akidepend jeng lhon tan, vahdoh talouvin thil jouse chu order ji lhon tan ahi. Nikhat hi bu order lhonna ahin, hiche hi Beef and Peas American Steak House a pat a hung ahi ti chu lekha chun amudoh lhon e. Hiche tobang restaurant chu Japan a hi um mong mong lou ahi. American a pat a second 2 kah a dunga Japan dunga hung ki order thei thil chu amani jong alung adong lheh jeng lhonin, chuphat chun aman jong hiche apps a kona hi vannoi leiset a mi jouse aki order thei e ti chu ahin hedoh lhon tai. Hitichun amanin jong lunggel ahin nei lhonin, ahithei lou ding thil ho jong ki order le hithei maithei tin angaito lhonin, amasapen a chun 1 million yen chu cash a chun order abol lhonin ahi. A total charge chu 1 million toh 800 yen ahin, chuphat chun amanin jong order chu aga bol lhon tan ahile error ahung um kit e. Chuin Yukari chun teleportation door order abol kit gon ahile error ahung um kit in aki order thei poi. Hitia ahithei lou ding thil order bol da ti lhon ho chu khatcha ahithei pon ahi. Chuin Yukari chun idea khat ahin neiyin, wedding ring ana mansah lhon, Takuya in ana mansah chu aga type tan ahile, order dinga chun ahung hithei chen e. Chule aman chu 800 yen ahin, a deliver charge chun akibang chen e. Chuin amanin jong order chu aga bol tan ahile, second ni kah chun kot chu ahung kiu kit in, amanin jong aga potdoh lhon tan ahile, hiche ni mama chun khutjem chu ahung pen ahi. Hiche khutjem chu ana mansah chun akibang chen e. Chuin Yukari in jong kum 10 masanga ana mansah a uicha Mio kiti chu aga type in ahile order dinga chun ahung hithei chet kit e. Chuphat chun aman jong order chu aga bol in ahile, chomkhat lou kah chun doorbell chu ahung ging paipai kit in deliver chu ahung paipai e. Ahinla athil order chu carton box a chun ahungin amani jong alung adong lheh jenge. Chuin amani jong box chu ahong tan ahile asunga chun bel neo khat umin, hichu aga hong doh lhonin ahile auicha gu sese chu le chun aum soh kei e. Chuin Yukari in jong, o, ka uicha hi thi tante, hichea hi agu sese bou hi deliver ahin bol ahi ti chu ahe tan ahi. Chuin Yukari in jong auicha chu a-it behseh jeh chun, aman jong idea khat ahin keng kit in, a apps a chun alut kit in, auicha chu ahin lai chu a order abol tan ahi. Hiche pettah chun kot ahung kichu paipai kit in aga che lhon tan ahile, khatnu chun auicha chu deliver ahin bol kit in, auicha chu aman masanga auicha chu thakhat chet ahi kit e. Hiti chun anupa lhon a chun achesa ho, amangsa thil ho jong aki order thei e ti chu ahe lhon tai. Next in a chun Yukari chu aga che in hospital a chun a patient pa chu aga kimupi in ahi. A patient pa min chu Tsukamoto akitin ahi. Ama chun apung ahol hol jenge. Chuin Yukari chun hospital nahung lutna chun pung nahin kibu poi, chule napotdoh tengle athah kichoh tante naseipeh in ahile, Tsukamoto chu ahung lunghangin, hiche pung chu kajinu in eidalhah masanga eipeh ahi, manlu tah ahi tin asei. Yukari in jong hiche chu ajah jah chun aman jong anu athisa ahin geldoh e. Yukari anu jong chun athi masang chun Yukari chu khi khat ana pen ahi. Chule kathi masangin najinei jong kahet nom e, kamu nom e tin jong ana sei. Ahinlah Yukari ajinei masang chun ama chu ana thi man tan ahi. Hiti chun Yukari chu in alhun lhun chun a phone a apps chu aladoh kit in anu adam lai ho chu atype in order ding akigon ahile, ajipa chu alunghangin ahinlah abol teitei in ahi. Anu min atype chai chai chun order thei dingin aumin ahinlah aman chu atam lheh jenge. Aman tam dan dan chu 167 million yen ahi. Hijeh chun a order thei kit tapon ahi. Itia meh vang chun anei agouvin atalou jeh chun order chu ache thei pon ahi. Ajingin Takuya in jong a phone chu aga ven ahile, baseball player minthang tah khat ajinei chu amun ahi. Chuphat chun aman jong Otodokemono apps chu aladoh kit in hichepa chu amin chu aga type in ahile, aman tam dan dan chu 3.7 billion yen lang peh ahin ahi. Ahinlah aman hiche chu ahinkhoa alodoh joulou ding chi ahi. Alangkhat a ajinu in jong anu a order theilou phat chun alunghang lheh jengin alungnommo lheh jenge. Chuin ajipa koma chun hiche apps hi mangda tate tin asei in ahile ajipa jong chu anom e. Hiti chun asin hung kikhel in lhakhat lhani jou hin amani jong normal tah in hinkho chu ahin mang lhon tai. Nikhat hi cinema vet ding ati lhonin ahinlah Takuya chun ajinu chu angah lel lheh jengin ajinu chu hospital a pat a chun ahung doh panpan in ahi. Angah joulou phat chun aman jong a phone a apps chu ahong doh kit in ajinu min chu aga type in ahile, order dinga chun ahung hithei paipai in chule aman jong chu free ahin, a deliver charge bou chu 800 yen bou ahi. Chuin Takuya in jong anei le gou ho chule ajinu geiya order ibol a le free ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Chuin aman jong ajinu chu order chu aga bol tan ahile apetpet chun akoma chun ahung um chet jenge. Hiche a pat chun amani jong hiche app chu ahin mang pan kit lhonin, shift hung kichai chai tengle lhon ajipa chun gangchelen order aga bol jin ahile in chu ahung lhung chet chet jin chule che le vale na chun sum le pai jong chu aleo tapon ahi. Chule vacation ho che ji lhon teng jongle hin ajipa hi ache masa jin alhun tengle hin ajinu hi order abol tho jin ahile ajinu che le vale na expense ho chu aum ji tapon. Hiti chun sum le pai chu khehtah in amang ji lhon e. Hiti chun amanin jong hiche app chu ahin mang thei lheh jeng lhonin nomtah in hinkho chu ahin mang pan lhon tai. Nikhat hi Yukari chun a patient pa Tsukamoto chu apung mansah chu order abolpeh in, agapeh in surprise abol in khatpa jong chu akipah lheh jenge. Chuin hiche tehsepu jong chun, nangaichat um kom tengle kakithopi thouthou ding ahi tin akipromise jahjah jenge. Janin anniversary aman hung ding kon hin ajipa chun bu ho me ho asemin hitichun akisaboi cheng jengin ajinu chu angah in ahi. Ajipa hin ajinu hi teleport bol louva, phatea surprise bol ding, ama hung sah ding tia hi angaito ahi. Hijeh chun ajinu chu ahung lhung lal kheh jenge. Hitia aphatcha ahung lal kheh phat chun ajipan jong ajinu chu acall tan ahile, ajinu chun ahin pick up in, ken restaurant mun chom a neh ding kate tin asei in ahile, hitichun akilungnop mo to lhon e. Hitia akihou chaichai lhon chun, Takuya in jong a apps chu aladoh kit in, ajinu chu order abol kigon ahile, alangkhat na chun ajinun jong hiche app chu ahin hongin ajipa chu order abol kigon ahi. Hitia ani ni lhon a kitoh chan a order kibol to lhon phat chun glitch khat ahung umin, amani chu mun chom lang peh khat, mun hetlouna khat a hin aum lhon tan, ahung kimu lhon tan ahi. Aumna lhon chu leiset chom beh, hetphah lou, hetkhah lou ahin, athim le lut jengin chule kot jong chu atam lheh jenge. Hitichun ani ni lhon chun potdoh ding angaito lhonin iti abol lhon vang chun apotdoh thei lhon tapon ahi. Hitia potdohna ding upai nei lhon lou phat chun, ajipa chun idea khat ahin neiyin, aloipa chu phone abolin, a app chungchang ho chu hoitah in aseipeh in, akidownload sah in, ama chu ahin order dingin asei tan ahi. Chuin alangkhat a aloipa jong chun, Takuya chu order aga bol kigon ahile, aman chu 200 million yen ahi jeh chun, aneh gou toh akitoh tapon, order thei kit tapon ahi. Hitia hilai muna apotdoh thei lhon lou phat chun akum kuma um dingin aum lhon tan ahi. Hitichun asin ahung kikhelin hilai muna aum lhon kal chu lha thum lang ana val tan ahi. Otodo Kemono app chu amang lhonin hitichun neh le chah ho akilah lhonin angaichat ho chu aki order jiji lhon e. Chule Takuya chu web designer chun na atong kit in ajinu vang chu nurse ahi jeh chun imacha bol thei tapon, in a chun nomtah in aum jeng ji tai. Deliver hung bol jinu tailou chu midang toh jong chun akimuto kha lhon tapon ahi. Hitichun hilai muna chun akum akum in ahung um lhon tan, amani jong achim lheh jeng lhon tai. Nikhat hi Takuya chun na atoh pet tah chun a uicha chu ahung kit in ahung suboi in ahile ama jong chu alunghang lheh jenge. A uicha chun ahap hap jengin ama jong ajinu koma chun agache in, uicha in nakivettup mo ham tin aphoh tan ahi. Hitichun amani kikah chun ahung kinah lo lhon tan ahile Takuya chun ajinu chu khatvei chu abeng tan ahi. Chomkhat jou chun abeh chu nommo asah in ngaidam akithum got in ahile ajinu chu alunghangin room a kon chun ahin soldoh paipai. Hitichun nikhat hi Takuya in jong na atoh pet tah chun lungthim khat ahin nei tan ahi. Hitichun divorce paper chu ahin ladoh in ajinu koma chun, hichea ikhen ding kin jithah kanei teng ahile, kajithah nu chu kaki order sah ding free ahi ding ahin, chutah le kei kapotdoh teng ahile kin nang kahin thah order kit ding, leiset chunga nomtah in hinkho iman kit ding tin asei in ahi. Hitichun ajinun jong Takuya chu tahsan lal sasa chun sign chu abol tan ahi. Ajinga kipat chun Takuya in jong online a chun numei ahin hol pan tan, khutjem nal tahtah ho chu avetsah in, khi nal tahtah ho chu avetsah in, nungah chu ajol pan tan ahile koima chun adei deh tapon ahi. Ajeh chu anumei ho chun tahsa tah a hung kimupi ding chu adei soh kei u ahi. Chuin ama jong lungkham tah chun ahung doh in, ajinu room chu ahung lut tan ahile ajinu chu amu tapon ahi. Hitia ajinu muntin gamtin ahol vang chun amu mong mong tapon ahi. Chuin aman jong ajinu chu phone abol tan ahile ajinu chu leiset chunga akile kit tai ti chu ahin hedoh tai. Ajinu Yukari a patient pa Tsukamoto chun, nang ngaichat tengle kakithopi ding ahi ti chu ageldoh phat na chu Yukari chun hichepa chu phone abol a, a apps ho mandan jong chu aseipeh soh kei a, chule ama hi aki order sah ahi. Ajeh chu Tsukamoto chu mihao tah ahi jeh a chu full payment chu abol jou ahi. Hijeh a chu ajinu chu leiset chunga kile a hichepa toh chun kicheng ahitai. Takuya chun ajinu koma, kei jong neihin order kit in tin asei tan ahile ajinu chu anom pon ahi. Ajipa chu hilai muna konin neiladoh in tia iti atao tao vang chun ajinu chun Takuya chu adon tapon, hilai muna chun aumsah den tan, hiche tehsepu toh chun akicheng den tan ahi. Ajeh chu hiche tehsepu chu mihaosa tah ahi jeh a chu adei angaichan jong chu amu thei ahi, hijeh a chu hiche tehsepu toh chun kicheng dinga aum ahitai. Takuya jong ajinu koma atao tao laitah chun ajinu chun phone chu ahin thahpeh tan ahi. Chujou chun aman jong a apps chu aladoh kit in ajinu chu thah order ding ati tan ahile, akikhen lhon phat chun aman jong chu atam lheh jeng tan, ama order jou chi ahitapon ahi. Aman chu 200 million yen ahi. Hijeh chun ama neigou toh chun akitoh tapon, a order thei tapon ahi. Hitichun Takuya chu hilai muna chun akum kum in ahung um tan, achanga chun thipchet in aum tan ahi. Nikhat hi food order in deliver nu ahung phat chun aman jong chenu koma chun lungset tah in hilai konin neiladoh tan, nadei dei kabol thei, ipi nadei em kabol ding tin asei tan ahi. Chuin deliver bol nu chun Takuya chu nadei dei kabol ding ti ajah phat chun aman jong Takuya chu anatohna mun chun apui tan ahile, hilai mun a chun deliver hung bol nu tobang bang chu tamtah amu uvin ahi. Alangkhat a Yukari toh Tsukamoto chu nomtah in hinkho amang khom lhon e. Chule amani jong chun kah kah le hin Otodokemono app chu amang ji lhon e. Nikhat hi Yukari chun a in a tah dingin wallpaper lentah khat chu order abol tan ahile, apet pet chun ahung lhung jengin ama jong kot chu agahong tan ahile, deliver hung bol pa chu ajipa chu ana hitan ahi. Hitichun Yukari chun lungdong tah in ave in a film jong chu ahung kichai pai pai tan ahi. Hello loite ho, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin.